bad Ukusweleka to die koAndiswa. of Andiswa. Yet Yet. kukhona umuntu wasefamilini yakho othandazayo. There's a family member that is praying. Kubi ukusweleka It's koAndiswa. bad for Andiswa to die. Yet kukhona umuntu Yet there's a person efamilini in the family othandazayo. who prays. Yabona Andiswa, Andiswa, Andisiwe, Andisiwe. But umoya wokufa, But the spirit of death, umoya wokufa spirit of death hleli kulaa mntu is in that person. Andiswa. Andiswa. Noba ujoyine live. Whether you are joining live, Yes. Moya wokufa. spirit of death. If ulapha ngoku, If you're here unomntu now, kokwenu there's onga-Andiswa. a family member of you called Andiswa. Make sure uthandaza kunye nam right now. Make sure that you are praying Moya with me. wokufa. The spirit of death. Siyawukhalimela right We now. rebuke it right now. Siyawukhalimela right We now. rebuke it right now. Siyawukhalimela right We now. rebuke it right now. Siyawukhalimela right We now. rebuke you right now. Siyawukhalimela right We now. rebuke you right now. Moya wokufa Spirit of death ebomini bka-Andiswa. in the life of Andiswa. Siyawukhalimela right We now. rebuke you right In the now. mighty name of Jesus. Ngegama likaYesu. Yes. La moya wokufa That spirit of death awunalungelo lokuthatha la life leya. has no right to Kubi. take that life. It's bad Ukusweleka to death komuntu efemelini. of someone in the family. Yet kukhona umuntu osindiswe Yet there's a othandazayo. person saved who's Ndicela imeko katata yakho nomama wakho ungazikhathazi ngayo. Kwenzeka nesibelekweni Nyhani sakho. uSinethemba wenza njani? Kwenzeka nesibelekweni sakho. What is happening to your womb? Kwenzekani nesibelekweni sakho? Kuba ngathi Talk, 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 talk. Kwenzekani? Kuba ngathi kukho into eshukumayo. I feel something moving. Why ungayibhalanga? Why did you not write it down here? Because sometimes uThixo uba semveni kwezinto esizixela abantu ayinamsebenzi. God is other things to Laa tell nto them ingathi it's not important. ayinamsebenzi yiyona yena inomsebenzi. It's what's important the Normally most. uSathana yiyona nto ayaziyo into yoba It's when he knows that seyiqalile ukuaffect ubomi bakho ngendlela erongo. it has started to affect your Yiyona yona life in nto the afuna wrong way. ungayihoye. Yes. USinethemba uyaqondisa namhlanje uthi loo meko leyo itshintshile naphakade ngoba utata wakhe after iminyaka since u-2010 ubuyele back ekamereni kamamakhe. Uyaba ubona into eshukumayo esiswini sakhe Ah. wabe ngakhange ayibhale ephepheni yakhe. Uthi usisi, man of God, kunjalo ukuba le nto iqale ngo-2022 ingathi yashukuma apha esiswini sakhe and then ihambe ihambe ngathi yinto elala naye yaphetha i-affect ubuso bakhe. If sobona ubuso bakhe bunamaqhakuva butyufutyufu ngenxa yale nto isenzeka esiswini sakhe, man of God. Esiswini kanye esibelekweni. What's going on? Stomach. Esibelekweni sakhe, Nesibeleko. man of God. Andiva? Into ibimuve esibelekweni sakhe, man of God, ezibutshilo. Ichaphazele ubuso bakhe. It affected her Ichaphazele face. ubuso bakhe, man of God. So usuka nini? Usuka From when? ngo-2022, man of God, yachaphazela even ilife yakhe yophangela nomama wakhe wa-affecteka umama wakhe uyagula okwakhe. Mama kugula ngantoni? What is she sick of? Akakwazi ukuhamba mfundisi. She Okay. can't walk. So wena buke waya kogqirha malunga You nemeko go to the yakho? doctors according to your situation. Ah zandiye mfundisi. I never Andiva? went. Yena? Wena? Ah ah, mfundisi zandiye. No, I never You went. mean so ngo-2022 From zange 2022, uphakame uyocheck uba You kwenzeka never stood up to nesibelekweni check sakho? what is happening to your womb? Ah ah mfundisi. I never Yo, did. yo, yo, yo. Why bazalwane ubomi benu ngabuyanga ngohlobo? Why you don't care about your lives this way? Hallelujah. Emveni kothandaza kwakho, man of God, usisi uyaconfirm ukuthi uziva ngoku elule ulight umzimba wakhe. Kwenzekani And akho esibelekweni sakhe? kwanto Kwenzekani esibelekweni emveni kweprayer? After praying. Kuye kwalula mfundisi ayavakala nalanto imani ndihamba. Wow, kama mshayeli izandla. Hallelujah. You know? Ndithi amandla aThixo xa esebenza funa siwathathe kancane God is kancane. working, you must not take it for granted. Uthi, man of God, ukwangula Andiswa ubumprofetile naye nguAndiswa. Lo Andiswa lo Andiswa. Andiswa. Kula Andiswa, man of God, busithi uAndiswa ubona umoya wokufa kuye uthi unguAndiswa. Ukhululekile ke emoyeni wokufa Andiswa. Free from the spirit of death, Andiswa. Andiswa ukhululekile emoyeni wokufa. You are free from the spirit Yesu of death. ukhulule nefamily. Jesus has delivered you and your Come on, family. shayela Yesu izandla. Hallelujah. Clap hands for Jesus. Shayela Yesu izandla. Jesus. Thani babona. Siyambulela uYesu osebenza ngendlela esisimanga kweli bandla. My father uthe kwenye iSunday iservice live wathi, "Andiswa, Andiswa." Nanku lo Andiswa, man of God, apha ecaleni kwam. UAndiswa waziveza wathi, "Ndimo Andiswa," man of God. Wathi ubona kuye umoya wokufa. Wathi, "Khanimjongeni, camera, sondeza ubuso bakhe." Man of God, zange ndabubona ubuso bomntu babulola hlobo. Wayeliqhakuva nje ebusweni. Wathi nakulo moya le nto yililala naye ebusuku. Man of God, nali ibandla liyangqina. Mjongeni uAndiswa today uba ubuso bakhe bunjani na after la prophecy. Oh, come on, shayele Susan, hallelujah. Man of God, in the previous Sunday, you said Andiswa, Andiswa, joining us live. And then she revealed us within the church. And you said that you were seeing the spirit of death. And she came forward, man of God, and she confirmed the prophecy. But here she's here today with us. She's here, and can you see how beautifully she is? Come on, come Man on, of God, shayele Susan. zange uphele lapho. My father wathi kuye ubona isibeleko. Esi sibeleko ke senziwa sesa spiritual husband esilala naye. Man of God, uyayiconfirma loo nto. Uthi ebene-spiritual husband esilala nayo. Loo nto bimenza umyeni wakhe la kunye naye bebengakwazi ulala kunye. Uthi ebengandibambi kwa ukundibamba, okunye imali bengandiniki. Uba uthe wandinika loo senta, njengoba ndingumntu ongaphangeliyo nje, uza kuyithethela ndide ndiyikhalale. But today, man of God, after amazwi owadeclarishe phezu kwale life ka-Andiswa, umyeni wakhe uthi imvano esendlini yakhe zange wayibona. Uthi imali umyeni wami uyandinika, athi, "Andiswa, don't worry, kuzawulunga. Sustresswa into yoba ungaphangeli mani, ayinamsebenzi loo nto. Ndinguyena mos mna ndiyaphangela." Oh, we glorify Jesus. We glorify Jesus. Amen, man of God. Khona oshayela ukusebenza kukaThixo kule ndawo. Hallelujah. Ah. Amen, man of God. That's not all. But in her house, they were not getting along with her husband. So her husband did not even want to sleep with her. She didn't even give her money because of that spiritual husband. Every time she would want money, they would get in a fight. And men of God, but after that Sunday, men of God, now they are getting along. Now they are in agreement each and every time, and she's even beautiful in her face. Thank Come you, on, shayele Jesus. Susan.